Oi, me a ungil ita sils el mo er a rokui el chad el kuk orrenges er tia el tokubets el program er a Meang el Chais. Tia kid el berkel a COVID me a Omicron er a beluu er a Belau e ng mla mo diak el sal ungil a ki ngar er a chelsel obis e ki moruul er a news e te betok el chad a mo soiseb e mo tuobed. Dirrek el diak el somam el merkii tia el rakt el mo er a ngii di el chad, e dirrek el diak el somam tirka el oureor a bo lsecher. Me a uchul me aki kora mle er chelecha el sils e oureng el uaseng ng ngar er ngii a sebecham el rullii el diak ki ngar er a chelsel obis. Sel kot el Meang el Chais er chelecha el sils a se er a January 1st el me lmuut er chelechang. Bo kora dokedei el klebesei er a uriul. E a rechad el mla mo smecher er tia el rakt a bo kora ngar er a ta el telael me a eua el dart el chad. Se er a kot el kebesengil a kot el buil e te di mle teim el chad. El sel okedei el klebesei e ng mla ngmasech el mo ta el telael me a eua el dart el chad a mla mo smecher. Sei a ta er a Meang el Chais. Dirrek el ta er a kmal Meang el Chais a sel mlo merek el buil e kede mle medengei el uasei a kabelment er Oreor a lilechesii a babier el mo er a Bilung a lilechesii a babier el mo er a kabelment er Oreor el uaseng ng mo ngmai a ikel klisiich me a ngerechelel a Ibedul me ng kirel mo ududel. Me ng mla er ngii sel babier er a kabenor el mo el uaseng mo check a llach el uaseng sebechel a llach el kongei me ng mo mesuk a ikel ududel a Ibedul. E tia el mlo merek el sandei e ng tilobed a babilngel a kabenor el mo er a Bilung el uaseng ng diak sel ududel a Ibedul el mle kirel el mo mesuk er ngii a mo diak bo mosuk er ngii. Diak el sebechel el lak bo mibedul e ng diak bo mosuk er ngii. Doltirakl er a simbung e ng ua el kora kmal kilbetiekl ngka el mechas er a sel babier, di sei a ua el deruchellel a kabelment er Oreor er chelecha el taem. Dirrek el doltirakl er a Meang el Chais e ng ngar er ngii a chimo el kekerei el buik el biltik er ngii el ngar er a parking lot er a Taats. E ngkang a Aisley Tengoll. Ngka el biltik er ngii a mle telemall me te ngiluu el mo er a hospital, a lenguu el mo er a hospital e ngka a mla suebek a telil. Doltirakl er a chais el tilobed er a blil a bulis, e a Meang el Chais a uludengua el mo loker a chisel ngkang. E te ouchais el uase ngka el buik a miltemall, ng ngar er ngii el tiremellii. El chelecha el dosaod er a chisel er tia el Meang el Chais, e te ouchais a rebulis el uaseng te mla meterir a rechad el tir a oltelechakl er tir el mla mekedmokl a babilngir, me ng locha di taem e kumedechel e te ngoititerir el mo file er ngii er a kerrekeriil. Me kede mo medengei el uase te kmal rua techang, e ngera el telemall me a rua techang a tilemellii ngka el buik. Dirrek el mechut tutau er chelecha el sils e ng ngar er ngii a rubak el mle winner er a sengkio er a beluu er a Beliliou, Legislator elect Francis Remeliik. Ngka el ouchais el uase ngka a mle er Oreor er a elii e ng mle kirir el mo er ngii a swearing in er tir er a blil a kerrekeriil er chelecha el tutau. E mechut tutau te mo betik er ngii el ngar er a chelsel a mlil el mla ruebet er a fisheries. Me ngka a bo lebetik er ngii ngka el rubak a locha mla remos el mad. Dirrek el chelecha el tutau e ng dirrek el kuk ngar er ngii a chimo er a accident el mla er ngii er a Ngerbeched e Saur er a beluu er Oreor. El ulemekall er ngii a Francisco Ngiramulei. Dirrek el rirebet er a Ngerbeched e Saur. A doltirakl er a chais a rechad a bo lebetik er ngii, e ngka el chad a mla suebek a telil. Me ng chelsel a tia el mlo merek el sandei el me lmuut er chelechang e ng ua el tedei el chad a metemall el diak el blo lsecher el mad, te miltemall er a mekngit el kodall. Dirrek el doltirakl er a ta er a Meang el Chais e a ngar er ngii a llach el milkedmokl er a Olbiil er a Kelulau el uasei a lsekum ke chad er a ngodech el beluu el oureor er a beluu er a Belau, e kau me a bechim a dmak el oureor me a lechub e kom oureor er a beluu er a Belau, e a kerrekerengiu a chengelakl er a 15 el telael, e ng sebechem el ngar er ngii a dependent er kau. A lsekum di kau el ta oureor e ng ngar er ngii a ududem a ngar er bab er a 15,000, e ng sebechem el nguu a dependent er kau er a beluam el nguu el mei. Oltirakl er a Meang el Chais e seikid el teletael er a llach a uriul er a lebo er ngii a pandemic e ng bo lebetok a rechad el diak a urerir, E a kabelment a mo oltaut er ngii, me a lsekum ng ngar er ngii a ngelekem me ng bechim el diak loureor e ke mesuk a ngar er eou er a 15,000. E ke mo ngerechelem el oldurokl er ngike el ngelekem el mo remei. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a rubekul Belau a lilechesii a babier el mo er a president er a beluu er a Belau el olengit er ngii el uasei, ka me mo mes er ngii me chesmerii tia el beluu e domes er a teletelel a tia el klou el mekngit el rakt el mla soiseb er a beluad. E me lmuut er chelechang e ng dirkak a henzi er a president el kirel, e dirkak a ongingil sel babier er a rubekul Belau el mo er a daitorio er a beluu er a Belau. El dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e ng dirrek el mla er ngii a babilngir a recheldelir a rekabenor er a beluu er a Belau, dirrek el olengit er a president el uasei ka bo mungil el omes er tia el teletael el ngar er ngii er a beluu er a Belau er a omerrebengel tia el COVID me a Omicron. Kele el sebeched el stop er a omerael er a skoki e de lmuut el mo ungil el di dingar. Alta ng sei a mo uchul e ng mo sorot tia el rakt er a beluu er a Belau. Doltirakl er a chais e a ta er a meang el chais e ng mla er ngii a reteru el chad el mla er a skoki el mo er a Taiwan e mlo smecher. E a lebong e te COVID. Omicron te COVID el mlo er a Taiwan el chimo el mechas me a ngelekel. Me a beluu er a Taiwan a mla rullii a beches el teletelel a quarantine a debo er a belurir. A lsekum ke metengel er a beluu er a Taiwan, ke di metengel e melemalt el mo er a quarantine el eim el klebesei. Aike el bla loterekokl a kabelment er a Taiwan el uasei ngii kid a bo dekiei er ngii. Me a lsekum ke ngar tia el mo er a Taiwan e ke mo mekekiei aike kid el blai el eim el klebesei. E a uriul er a eim el klebesei e te otobedii a, te otobedau e kau a di kau el mo kiei er a blim el sel soam, di ke self manage er a health er kau el lmuut el 16 el klebesei. Belkul a uasei sel dengar tia el mo er a Taiwan e a kot el 20 el klebesei, 21 el klebesei e ng diak domais. Dirrek el doltirakl er a meang el chais e sel online learning, se er a klou el oberk a tia el COVID er a beluu er a Belau. E ng mle stop a skuul, e a rengalek er a skuul er a Belau el rokui a di ngar er a internet e mesuub. A doltirakl er a chais, a meang el chais e a Minister er a Education a liluut el otobedii a tekingel el mo er a Belau el rokir el uasei ng lmuut el mo er ngii a continue online learning el lmuut el ta er a one more week. A dirrek el ta er a meang el chais a beluu er a Huiriping a mla kongei me ng open a border er ngii. Mo sebechir a retourist el mo er a Huiriping. Dirrek el mo sebechir tirke el chad el oureor er a Belau el mo sebechir el mo er a Huiriping, le mla mo beot a bo disiseb er a Huiriping e a ulemuchel er chelecha el ongeru el buil. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e ng ngar er ngii a renurse, ngar er ngii a rechad er a hospital el lilechesii a kmal mesisiich el babilngir, kora mekngit a rengud er ngii el babier el ngar er a social media. El ouchais el uasei tirka el chad el ngar er a hospital, ngar er a medal a terremakl, a mla mo kmeed el 2 el rak el oureor el ngar er a 12 el mo er a 16 el melsikam. E diak a chad el kmal kmo tir. Te kmal mla mo kerusii tir me a rengelekir me a delengcheklir. Sel bebil er a taem e bo lemerek el oureor e ng mera el chiuosech er a mederir el mo remei. Me te luchesii a babilngir el mo er a social media el uasei ng bai di rengmiu el alta ng sebechemiu el omesoil kemiu me a rengelekiu, kom mo breakfast kemiu me a rechad er a blimiu. Sebechemiu el kudmokl a blimiu, sebechemiu el mengedmokl a ikel bek teletael er a bek el sils el dousbech el mengedmokl a delengchekled. E tirka el hospital a dekedebengii tia el cheldecheduch e te rosnguu er a ureor el diak a ngera el diak a kmal uldasu el kirir el uasei te ngera ulebengelel aika el urerir. Dirrek el doltirakl er a ta er a meang el chais e a merreder er a Belau me a minister er a health, Gaafar, a lilechesii a babilngel el mo er a rechad er a simbung el ouchais el uasei, doltirakl er a ochur er a beluu er a Belau e a omechisemerii a skoki e ng mla mo diak a ngera el sebechel el sobecheklii. Le tia el rakt a mla start el oberk er a chelsel a beluu. Dirrek el ouchais er a simbung el uasei Ng mla mo meterekokl el uasei a lsekum ke nguu a orus, e ng diak el terbengii a, ng diak el terbengau me bo msecher, me a diak el terbengau me mo merek er tia el rakt. Ng locha di sebechel di torbengau me ng diak bo mniuing, e lechub e ng torbengau me ke mo, me ng diak omad. Aike kid a dosaod er a teletelel a ukeruul er a COVID er chelecha el taem. Me ng tia di uleklatk el mo er a rechad er a Belau el mla er a meang el chais, bo moumask, bo di cheroid a kau me a resechelim, e mo lebal er a bek el taem. Aike el chimam el ngar er ngii a mo olab a cherukor. Sei a meang el chais, e kom kmal mesaul, e aki aiamar er kemiu el ngar tia el kora diak modengelii el basio, ng di aki trabest er kemam el osisechakl aike el ki moruul, aki distance ourselves er a rechad er a Belau, el di merekmo bo dulterekokl el uasei a beluad a sebeched el lmuut el mo kldibel e mesaod er ngii me kuk kmal mesulang, sel mei el Sunday, e tia a meang el chais. E ngak a Joel Toribiong, me chelecha el mei el Sunday kom kmal mesulang.